tej strony mobilny i tak. Subway Surfers, tak. Jep. W sumie no nie miałem pomysłu na to, co mógłbym teraz nagrać, więc no. Chciałem nagrać Project Drift, ale ogólnie nie dość, że mi się skończyły megabajty, co by sprawiało tylko, że będę miał zbędne problemy przy montowaniu tego, to wiecie, nie. Po co ja się nie chcę tego... Boże, mam mętlik w głowie, bo nie wiem co mówić. No ogólnie odcinek nie był ciekawy, bo no nie umiem jeździć jeszcze takim nowym samochodem za 90 koła, no to super. Poza tym na moim kanale Project Div jest średnio oglądany, więc no to też był taki jeden z czynników mówiących nie, nie rób tego, da. No. Tam jest taka niewidzialna ściana, nie? No bo tutaj ogólnie to jest powietrze, powinno być, ale nie ustawiona szyba, co nie? I my w tą szybę uderzamy ryjem. Nie pytajcie, skąd mam takiego skilla. To jest aimbot. Co? Okej. Nie wnikam, nie? Nie wnikam. Fuck you. Kill yourself. Ja chciałem skręcić w boka, to uznało, że chcę poskoczyć. Ale mądra gra. Ale mądra gra. Au. Ha, frajerzy. Tak szczerze wam powiem, że gdyby mnie goniła policja, miała taki jetpack, to raczej ona by już mnie nie znalazła. No ale ja się nie znam, to przecież tylko gra. Tutaj możemy wejść w powietrze i umrzeć. W sensie dostaniemy kociekwiku. Albo déjà vu. Cokolwiek. Uuu. Za to powinno być... O! Znowu? Znowu? Ja cię... Seriously? Chciałem skręcić, a gra uznała, że chce podskoczyć. Znowu. I chyba mam za duże palce. W sumie mam większą rękę od mojej mamy, no więc to chyba coś oznacza. W ogóle już jestem prawie większy od mojej mamy. Tu. Jestem zmutowany genetycznie. Przez GMO. Ty, Zenek. Twoja stara ściągała na teście ciążowym. Pobij to. Ogólnie bardzo ciekawe jest to, skąd te pociągi się bierą. Serio, mnie to bardzo ciekawi. Skąd? God, why? Jakaś dzida tutaj jest. Ciekawe, ile już zmarnowała zestawów małego tynkarza na zrobienie sobie dzisiaj maseczki. Co? Przeleciał cię samolot. Skra. Przeleciał cię samolot. Samolotem.
What the fuck? Jestem upośledzoną kulką. Zwijam się w kulkę, bo jestem kulką. Turu, tu, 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 tu. Bum. Może dodam taką muzyczkę w tle, takie ruskie rapsy. Albo arabskie rapsy. To by w sumie bardziej pasowało. Tak blisko jetpacka, jej! Nie wiem, czemu to czasem nie odczytułem mojego palca. Jest zepsute. To jest zepsute. Pogódźcie się z tym. Jezu Chryste! Kubik! Osób, chętnie się z tobą przytulę. Fire in the hole. Znaczy fryer in the hole. Okej, zaczynamy się rozpędzać do jakiejś prędkości. Symulator Filipa Bichty. Czemu tato ogląda jakiś program, w którym śpiewają o dupach? Nie kumam. Kto by to przewidział? No, kto by to przewidział? No, kto by to przewidział? Jezu Chryste, kubik! Aaaa! Jak do dupy. O, jak do dupy. Jesteś jak sraj taśma. Zawsze do dupy. Jezu, znowu bym umarł. Takie opóźnienie psychiczne w ruchu to jest normalnie szok. Jej, magiczna marihuana. McDonald's. Many, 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 many. Śpiewam piosenkę. To jest taka piosenka, która się składa tylko z jednego słowa. Many. Many. Mamy. Wsiu jak Boeing w kaszankę. Wszczyńmy bunt w ludzkości. Tak, zróbmy tak, aby PiS przegrał. Znaczy nie no, ja się tam nie znam. Okej.
Dla mnie JP oznacza, że jestem Polakiem, a HWDP to Hugo wraca do Polsatu. Jestem legalny na 100%. Czemu ten pociąg wyjechał z, z ściany? Odpowiedzi? Proszę. Jezu, przepadł mi jetpack. Jak frajersko się teraz czuję. To close to comfort. Nawet nie zamierzam. Za szybko. Nie. Po prostu nie. Me. Meme. Meme. Au, au, meme. Dobra, to jest 11 minut męczenia waszego organu, żebyście nie dostali jeszcze raka, jak ja nie muszę iść na onkologię, to ja teraz tu przerwie. No, jeżeli napiszecie metrowy surfer, no to dostaniecie serduszko. W sensie musicie napisać tylko tytuł tej gry, ale po polsku, więc no proste zasady i dostaniecie serduszko w komentarzu oczywiście. Jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej to i suba. No a się z wami żegnam, Narka Koperka, metrowy surfer i hej.